daw i chwythu drwy wain, i drwan i her, a dawn i'r erwau dyn. Heddiw, gwaith sydd yma'n garthen, a gwyll y golled sy'n grachen. I selder, lle bu seren? Mwgwd, lle bu ffrwd a phren? Ar y mwnt gwely'r mantell y llwyni, lle unwaith bu castell, a lle bu haf mewn stafell. Mae hilwm hen gwn yn gell. Lle bu dor, lle bu derwen, lle bu ffydd, lle bu ffair o feren, lle bu alaw o cawen ddoe yn sŵch. Mae'r heddyn yn sen. Ond eist, o'r distaw eistedd, mae antur ar y mwnt, a'i fysedd melyn hollta'i glynau gledd. O ledryth y pelydrau, yn deiran a dyrau y bryniau, daw heddiw hael i'n dyddiau. Yn y glyn mae'r llyn yn llomydd, yna daw enid o gerydd, rhyw gor dig yn rhwygo'r dydd. Un hwyaden sy'n codi, a chwawiau ei chymion direidi yn y brwyn sy'n agor bri. Yn y deor mae y fori ein hil a'n hael ym mhlladu. Nwyddiant plant yn magu plyn.